Nonya serikali yabete ikoraringa abaruki wa bonsi bari gosoa grade gikumi banyako bagosoa chisukuru chirende yonsi bare nebe mbabwate sukuru bise mbabwati mbare gati abo batanyate konyora chinguru goseri baga ryo gosoa sukuru oyo mabo no mwaruki wa Sirieta Stacy korwa se chinsemo chandizini ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii uyo nyato kabaga konyora umuchando manene asiri baga ryabuse asatanya kabaga wikeria kogenda sukuru kondeli zukulia lero niganya kabaga konyora mweso no mogoko magiga yo muamate oyo mogose oyo mo okogania okuya wesokia na kumuira guikase sukuru ya gusegandukirira ko iruboga ikase sukuru ya daraja 2 esanya kabaga gochaka amasoma ebene litukulia lero ase class igose grade gikome munagotume mulikito Dipon Asanya. Nilikuwa nataka nikikaa mkubwa nikuwe journalist, lakini mami hana uwezo, nilikuwa naomba munisaidie. Maiga yokomerekera kijaira okogania asomoroki wa Stacy. Mimi nilikuwa naomba tuka shule yote wanaweza kunikubalia niende bora nisome nitimize malengo yangu. Oywe origetie obokonyi asogosoa grade gikumi ingana konya yarolekanire kobo mwerio gugutekerania endoto ya eyo kobo muraria. Nigo abantu bari no moyo bugwancha banyara gwesokia na kubatuko bokonyi ingana ya mwirere rero gusirwa asochisemi amalieta nkuru kwesta nyali bali nchene social worker na ndengo kora charity work omwana oyo Stacy umusani one naro ndigeti agante ingo mwana naro bwato moibori oyomo na endo bwato bokongu utaraenda skuru gwikira bono iga bono nkarigia abasani rende bari babwato moyo bwogwancha tugachamo twamwaka nire school fees yo mwaka mugima nande twamugurire bintu byonsi biri byatakire geraso school bono rero twamoreta iga daraja 2 secondary o admit bono nkumutiga turi school mwana oyo namanyole to bwateme chando gwetera sabasani ondo nyalire kwerwa orure onde fees onde gekoro onde ne bitabu yakagare yeikeire igesto chirerero twamoretire school. Omoroki wa Stacy ya Nyango nigo abaga kwenyorera libaga skuru ya secondary ya daraja 2 yugo toke bunge ya Kitutu Uchache South asarole kana kuriira yugo chigokoro mokia anena sama somaye. Majina ni Stacy ya Nyango langu. Nashukuru kwa walionisaidia nikaweza kuenda shule na waahidi kwamba nitatia bidii katika masomo. Wakati ya bali mukuru wa skuru ywe ya daraja 2 nigo batebire mbachigokoro mokia wokumusira anene asogukine kerengo gichisemi Ilianyare wekonya asamatuko alibusio. Tangoro kwesta Jeremiah no mwari mundo daraja 2 secondary ngwakira nyasaye mbuya mona sogo kuna bali bonsi pibaso etio koboko mufuko gokonyo umwana oyoiga keraba iga batoreteiro umwana oyoiga ntoteme komokonya stoko nyara elinde neranya ale gutimisa endoteri yaye achegwe konya samatuka alibusio mbuya mona mwensi mubarikiwe. Kubatikana no kubucha kubulemeru anene asechinka chinyinge nigobono bali no moyo bwancha bagenderete kuboriwa gokonya abana buna baiga eri banyare gunchiriya magimabo nabo igo goseri butaka kurwa sebinyoro igo nari kuira neri bari bonsi piba soetio koboko muuka asogo siro umwana oyo ngambu ya mono tiganya sabaseni na ende abana nabangi bali isiko bataraenda skuru na ndiga turaira nese muri ko barira ngabana mbara iga babwato bokongu moto tiga kuripotire kitasini kia gatembe kurega skuru ya secondary ya daraja 2 egotoke county ya Kisii Eliana Ngonkoro kwa Dipon Asanya.